March ni ruk zinglei thawngchim man kan ton ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl cu sac ralhrang dirhmun zeidah an law cang? Mipi ralkap nih khoika hmun dah an luhhnawh cang hna i khoika tiang dah an phan cang timi pawl kha kan si khawh tawk tein ka theih khawh tawk in fianter ka van zuam lai i cun Matupi B1 pawl Brotherhood chung in zeiruang dah CC le CC le CB ton biaruahnak kong he pehtlai in kan i tel lo i kan hna tlak ve lo timi kha an chim. Ralkap nih maw an chim, supporting community nih timi ka van fianter lai. Cun nizan nizan hrawng a linsa ngaimi Dai Dai CDF nih kum tling lawng ah cian tlai hna i hramhram in training kaiter an tim hna timi kong he pehtlai in thawngpang leng ka thawngpang dik sin si lo timi kha anmah lei DRC chairman lei nih zeitindah mipi sinah a langhter timi le Tahan khuachung ah a thar in civil minung an tlaih tharmi hna kong le cun CNDF le Ngawn CDF buainak kong kha tlawmpal update ka van tuah ṭhan lai zaang ka fiang tuk in ka van chim kho lo i cun Ngawn CDF hi zeitluk dah zeitluk in dah Ngawn mipi nih nan dirkamh hau i nan support a hau timi zong kha ka van langhter chih lai. Hakha le Thantlang karlak dirhmun le Thantlang kong zong kha tlawmpal update ka van tuah chih te lai i thawngpang chung kan luh hlan ah biahmaiṭhi phun chim ka van duhmi cu kan YouTube channel hi subscribe na tuah lo cu subscribe na tuah ve. A ruang cu Laiholh tein thawngpang nifatin na theih khawh peng ve lai. Subscribe na tuah cun na phone ah automatic in thawngpang kan chimmi vialte kha lut lai i na theih khawh peng ve lai timi kha chim ka van duh hmasa. Okay, thawngpang chung kan lut hna lai. Thawngdang kan kal hlan ah Hakha le Thantlang karlak update tlawmpal tuah ka van duh i Hakha le Thantlang karlak hin pehzulh in kahdohnak um lo. Asinain a caancaan ah drone i thlak le tanglei kahdohnak a cacaan te ah khi a um i meithal a puak timi lawng kha thawng kan lak khawhmi le kan theih khawhmi a si. A dang thil zeihmanh a um rih lo. Cun Thantlang zong nizan ka chim cang bantukin Hakha lei miapi in voi nga leng an kah. Rocket in voi nga leng voi nga leng an kai i Thantlang zong hi atu tan atu nai ka chimmi Hakha le Thantlang karlak bantuk a si. Puakehnak cu a um tuk lo, a caancaan te lawng khi zeitilam meithal thong le bom thong thei a si timi kha Thantlang kong he pehtlai update ka van tuah khawm siseh law Falam lei zong hi tluk in kahdohnak hi a fak lo. Kahdohnak fa caan ahcun ka chim cang bantuk Zack Fighter le Wave rak kai caan ka si. I Falam Ṭakongpi 268 Ṭakongpi an la kho ve rih lo. Vokau Vangkau tlang kan ti lai cu Vangkau tlang i a ummi 268 Ṭakongpi kha an nam cuahmah an la kho ve rih lo. Tutiang an tang ve rih ko timi kha Hakha le Thantlang karlak siseh, Thantlang khuachung siseh, Falam khuachung siseh tlawmpal update tuah khomi ka van tuah khomi siseh law thlanglei Kale Kabaw lei i CC operation cu kalpi cuahmah a si i kahdohnak a fak taktak. Ka zawn khi cu a biapi bakmi hmunhma si ve tikah sac ralhrang zong nih a thazaang dihlak, a fimnak dihlak, a ngeimi hriamnam dihlak a hman cuahmah lio a si timi zong kha chim ka van duh i sac ralhrang zong ah thazaang dar thluahmah cang timi zong kha van chim chih ka duh. Cun a pahnihnak ah zeidah a si ti ahcun nizaan hrawng buai ngaimi Dai CDF nih mipi an tlaih hna i ngakchia kum tling lo kum 11 le kum 18 karlak hna training kai ding le ṭinṭan kai ding an hruai hna timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in anmah lei DRC chairman nih mipi sinah fianternak tuahmi cu zeidah a si ti ahcun hramhram kan tlaih hna lo, meithal he zong kan kal hnawh hna lo. Anmah tu khi an ra i training kai kan duh an ti caah kan kai kan cohlan hna nain kum tling lomi le ngandam lomi cu kan khir ṭhan hna ṭhut zong kai lai lo tiah kha thawngthanhnak mipi sinah tuah ve. Thawngpang dik dik thawngpang dik sin si lo cu ka fiang ka thei lo keimah na fiang te amah lei thawngthanh ning kha mipi sinah ka van thanh ṭhanmi a si i cheukhat nih dai si deuh cu Chinland cozah ralkap an si Sisi ralkap an si timi belte cu a dik lo. Sisi ralkap sinak in an i dinnak a sau cang a kum a tling cang timi kha van tel chih ka duh. Cun CDF Hualngoram CDF Ngawn le CNDF karlak buainak kha nizaan ah ṭha tein thawng ka hlat i The Chinland Information page ah ka chim cang. CNDF nih an sakhan an hrawhpiakmi hna timi kha dik maw ti ahcun thawngpang ka hlat ni ahcun a dik. I sakhan hrawh lawng si loin an eidin tirawl lawng firpiak le lakpiak lawng si loin an cycle tiang zong CNDF lei nih an lak chih an chuh chih hna tiah a langhter chih. Mah bantuk in mah unau si komi Falam a si ve ko mi le Falam peng a si ko mi hna mah bantuk thil an tuahmi cu a ṭha lo ngai i a dawh lo ngai tiin ka ruah i zei si poah ah supporter community supporting zong si u supporter zong nih a si khawh ahcun mah bantuk hi Falam pi a um ti lo nak hna ding caah CNO CNDF hruaitu hna zong ra chim hrin hna u law kanmah le kanmah kan rem lo cu zeitindah dothlennak hin kan kalpi ko lai timi zong kha ra chim hna u law thazaang zong ra pe u. Amah le mah na rem i Ngawn CDF si hna seh, Zangiat ram si hna seh, CDF Hualngo ram si hna seh, Falam lawng te an si. Hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi, hmunkhat te ah an doṭi khawhnak ding ca zongah mipi zong nih thazaang ra pe hna u law ra dirkamh ko hna tim ka chim ka van duh. A hlei in CDF Ngawn Ngawn CDF he ra dirkamh hna u. A dir thar a dir thar te an si. CNDF nih an nek ko hna asinain Ngawn CDF supporter le mipi hna nih nan dirkamh hrimhrim a hau i nan support a hau. An an herhmi hriamnam cawkpiak hna u law an herhmi tirawl ra pe ko hna u. Nan ram le nan mipi nan mipi ca le nan kaltakmi khuanu khuapi pa caah hriam a tlaimi an si ve. A hramthawk cu dar hna hmanh sehlaw nan dirkamh hna cu an ṭhawng ṭhan ko lai. Cucaah nan ralkap hna caah thazaang ra chuah u law ṭih hlah u, nan pawngkam mipi nih kan dirpi ko hna. Chin hriamtlai phu dang zong an um cio ko. Cucaah Ngawn CDF he a ṭhawn khawhnak ding caah Ngawn supporter le Ngawn CDF a dirkamtu mipi zong thazaang ra chuah chinchin ung timi kha thazaang pek chih zong kan duh hna. Mipi dothlennak caah mipi dothlennak ding caah le federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah hriam a tlaimi an si. CNDF le CNO le CB do ding ah hriam a tlaimi an si lo timi zong kha fianter chih ka duh i mah bantuk in Myo Hlan do ding ah hriam hriam a tlai vemi le phu dir ve komi kanmah nawl lo phu nan dir kho lo tiin sakhan hna va hrawh piak le eidin tirawl hna va lak piak va fir piak le cycle hna va chuh kha a daw lo ngaimi thil pakhat a si. Khrihfa nunzia zong a si lo. Tutan hi CNO CNDF hruaitu hna cu tak ko ahcun Pathian bia theimi le Bible siam hmanh ah Master MDiv a dihmi lawngte an si. Evangelist hmanh kum hnih kum thum a vak cangmi le Pastor hmanh full time in kum thum a ṭuan cangmi an si caah khan zei si paoh ah ṭhatnak tein amah tu nih ra chim hna law ra cawnpiak hna timi zong kha tlawmpal van tel chih ka duhmi a si. Asiahcun tu ah zeidah kan dirhmun si timi kha kan dothlennak he pehtlai in tlawmpal van tel chih ka duh tuzing ah. Atu tiang kan dirhmun hi tuzing ah ṭha tein thong an ṭialmi le thong ka lak tawnnak an ṭialmi pawl ka rel i ka hlat tikah ka peisawng ka van ṭial cang. Atu hi mobile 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 ti maw mobile timi tan khi keimah le kan pronunciation khi a van har pah caah khan mobile tiah au ko selaw Mumbai khua sorry mipi ralkap an phan cang. A phanmi hna hi zei phu dah an si tiah cun PNLA le KNDF le TNLA an si hna. Mah pawl hi Naypyidaw pawng Naypyidaw he mai mil 100 a hlannak a hlaknak Mobile khua ah an um cang hna. Mobile khua zong hi mah nih an control cang i sac ralhrang nih lak ṭhan ding an i zuam cuahmah lio si. Kap hning karlak kahdohnak fak ngai tiah thawngpang kan theih i mil 100 cu a hla tuk ti lo. Mil 100 pawng ah Naypyidaw he mil 100 a hlami ah an um cang ko caah hin teinak lei kan pan ngai cang ko. Mipi ralkap nih Min Aung Hlaing hi an det ngai cang i Min Aung Hlaing hi a ṭhutden hi kan lakpiak ding cang ko tiin ka ruah. Naypyidaw le Rangoon te pawl kan thianhlim ahcun dothlennak cu a dih khin khi si. Naypyidaw han biapi bak si lo a si i Naypyidaw khua chungah luh i Naypyidaw ah kahdohnak an tuah khawh cang ahcun teinak lei hin zakhat ah 80 cu kan hmu cang ti kha a fiang i Naypyidaw khua chung cu lut caan lut rit lo. Naypyidaw tiang lut khawh ding i an i zuam cuahmah lio a si i hmai an kal cuahmah lio a si. Asinain lampi ah sac ralhrang nih biatak tein an kham ve hna i biatak tein kahdohnak a um i a fak taktak timi kha thawngpang kan theih i zei si poah mipi kan tha dong hlah sehlaw teinak lei kan pan cuahmah cang ko timi kha Tuzing ah mipi sinah tlawmpal update tuah chih ka van duh langhter ka van duh chih i thazaang pek pa zong ka van i duh hna. Teinak lei kan pan cuahmah ko sungzatlaknak lei kan pan lo. Tukum 2025 hna ṭhawng hna seng ah cu Chinmi kan dothlennak le Kawlrampi dothlennak hi tam ngai a fiang lai i tam ngai thil a thleng lai timi zong kha keimah le kam ka hmuh ni a si i thazaang der lo tein kan ralkap hna thazaang pe pe chinchin hna usih law an herhbaumi dirkamh hna usih law cawkpiak ko hna usih timi zong kha van chim chih ka duh. A donghnak ah zeidah a si tiah cun Kalaymyo kha thawngpang ka thawngpang a chiat kong ka chim peng i tuzing zong ah Kalaymyo thawngpang thar ka theimi cu Kale in khuadang lei ah kal ai timi Kale khua chung Tahan khua chung ah a chuakmi pawl minung 20 cu sac ralhrang nih lampi an kham hna i an tlaih hna. An tlaih hna i an phurmi thilri vialte an chuh dih hna, an lakpiak dih hna. Mah lawng si loin Thla nan duh ahcun minung pakhat ah ting sarih nan kan pek hau an ti i an ti hna i minung pakhat ah ting sarih an an tlen ṭhan timi kha thawngpang kan theih i amah le amah kha ting sarih an tlen ṭhan timi thawngpang kan theih. Zeidah ka zong chim ka van duh ti ahcun kan fimkhur taktak a hau. Atu lio sac ralhrang an hrang taktak lio si caah khan mipi zong kan fimkhur a hau i sac ralhrang tlaihkhih le tangka liam kan duh lo i kan thilri sung kan duh lo i kan tangka le kan chawva sung kan duh lo ahcun mipi kan fimkhur taktak a hau timi zong kha tuzing ah chimchih ka va duhmi si. Okay, tuzing update kan tuah khomi hna cu mah vial siseh law tuchun thawngpang thar kan theimi vialte kha zanglei ah update tuah khawh ṭhan kan van i zuam te lai. Kan Chin kan Chinram dirhmun zong zakatila teinak lei kan pan cuahmah cang ko nan lung dong hlah seh timi zong kha chimchih ka van duh. Kan YouTube channel subscribe tuah na tuar lo ahcun subscribe tuah ding ka van i sawm ve. God bless you all. Have fun.